Нӕ республикӕйы медицинон ахуыргӕнӕндон фӕндараст загъта ацы азы рауагъдонтӕн ӕмӕ сӕ афӕндараст кодта царды фӕндагыл. Ацы аз медицинон уагдоны студенттӕй фарастӕй баисты сырх дипломты хицӕуттӕ. Ныр уыдон сӕрыстырӕй сӕ рауагъды бӕрӕгбонмӕ ӕрбахуыдтой ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады къухдариуӕгады. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ медицинон ахуыргӕнӕндоны студенттӕ кӕй уыдысты волонтертӕ пандемийы рӕстӕджы ӕмӕ сӕ тыхтыл науӕрдгӕйӕ ӕххуыс кодтой рынчынтӕн. Это было большое, большое испытание. И когда, в общем-то, правительство сказало о том, что вот давайте поможем, ну кто как может, чем может, может чисто даже и финансово, чисто вот профессиональная помощь, чтобы была оказана. И к своему удивлению мы увидели, что девочки очень активно откликнулись. Хотя, ну вы знаете, что этот коронавирус навевает очень большой страх у населения, особенно в первую волну. Хуссар Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады уӕрӕсейаг уынаффӕгӕнӕг Юрий Булатов раарфӕ кодта йӕ сомбоны коллегӕтӕн ӕмӕ банысан кодта, уыдон кӕй равдыстой адӕймагдзинады хуыздӕр миниуджытӕ ӕмӕ кӕй балӕууыдысты ӕххуысхъуаг адӕмы фарс. Хочу сказать, что медицинский работник – это особая каста, каста профессионалов, которая борется за самую главную ценность человеческую – это человеческая жизнь. Я бы хотел сказать, что у медицинского работника, помимо, что немаловажно, профессиональных навыков, должно быть еще одно из самых главных – это личностные качества. Это тот внутренний ресурс, который позволяет вставать, когда уже не хватает сил, и идти бороться за человеческую жизнь. Вы стоите всегда на передовой, вы всегда, ну, как бы это громко не было сказано, что на передовой в борьбе, в войне с болезнями. Вы стоите на передовой, являетесь воинами. Я хотел бы вас всех поблагодарить, то, что вы выбрали эту профессию, нашу профессию, и пожелать каждому из вас, что ни одна болезнь никогда не затронула ни вас, ни ваших близких. Я бы хотел вас сегодня всех поздравить. Я присутствовал, имел честь присутствовать на ваших экзаменах. И я видел ваши знания, ваши практические навыки. Я могу сказать с уверенностью, что те из вас, которые сдали все на отлично, они получили все необходимые знания, и эти знания, они на уровне даже медицинских вузов уже. Я бы хотел поблагодарить преподавателей, которые в вас вложили столько много знаний, практических навыков. И хотел бы пожелать вам, кто бы какую специальность в дальнейшем не выбрал, кто бы чем ни занимался, успехов вам, удачи, всего самого доброго, а самое главное, чтобы вы всегда оставались людьми. Студенттӕ дарддӕры царды хорз фӕндиӕгтӕ загътой сӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр. Учились вы в очень непростое время, когда всю планету, наверное, охватило вот это ужасное заболевание. Пандемия. Пандемия была и у нас, и нашу маленькую республику тоже она не обошла. Поэтому я была удивлена, когда из наших вот студентов начали подходить ко мне и проситься в красную зону, потому что была очень большая нехватка медицинских работников, которые бы обслуживали тех больных, которые в катастрофическом количестве поступали на наши койки. Желаем вам, чтобы вы трудились на благо нашей маленькой республики достойно и были бы достойными гражданами нашей Родины. Те, которые хотят стать врачами, я вам желаю стать хорошими врачами, чтобы мы вами гордились, как мы гордимся и нашими прежними выпускниками. Бузныджы ныхӕстӕ загътой рауагъдонтӕ сӕхӕдӕг дӕр ӕмӕ ныфс бавӕрдтой, алы хатт дӕр кӕй уыдзысты тыхст адӕмы фарсмӕ. Хочу выразить огромную благодарность от всего третьего курса и вообще от всех студентов медучилища. Мы вам очень благодарны. 2 года тому назад, когда мы пришли, вы нас так хорошо встретили. Мы уже как-то привыкли. Нам очень тяжело отсюда уходить. И огромное вам спасибо. Мы вот эти, за эти 2 года учеба была непростая, была пандемия, как бы было очень сложно. Но вы нас все время поддерживали, вы нам помогали, вы как могли, так нас тянули, как бы всех. Ну, спасибо вам огромное всем. Гӕджиты Милана барвӕндонӕй бацыд кусынмӕ Сырх зонамӕ. Йӕхӕдӕг куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ фыццаг йӕ ныфс нӕ хаста, фӕлӕ уыйбӕрц рынчын адӕм куы федта, уӕд ӕй йӕ тас айрох. Уӕд фидарӕй сфӕнд кодта медицинон кусӕг суӕвын ӕмӕ дарддӕры цард ацы куыстӕн снывонд кӕнын. Я хочу затронуть тему насчет красной зоны. Я помню, как наша классная руководительница всех собрала нас и повела на красную зону. Было эти эмоции не передать, этот день тоже не забыть. Помню, как там было очень много больных, и каждый больной нуждался. И только после этого я поняла и решила, что пойду в высшую медицинскую академию. Уый фӕстӕ Сырх зонӕйы чи куыста, уыцы студенттӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кады грамотатӕй, афтӕ ма сӕ дипломтӕ райстой ацы аз ахуыр чи фӕци, уыцы студенттӕ дӕр. Черкъоты Регина, Коцты Рауль, Рсойты Зарема, информацион рауагъд Абон.